Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yoo, la Badu Forum, UDP Forum, nte le mu. Yoo, n na ali baadiŋ Jawara. Yoo, komanto, Alhaji Touré, fo a be Holland ne baŋ, fo Sweden ne baŋ, Alhaji Touré, a ye information, kibaaroo doo kii naŋ ka a yitandi ko NPP koolu niŋ Mansakunda Faasaalu ye dabaroo ditaa, feeroo ditaa, puru ka ɲiŋ electionoo ɲiŋ ka a suuɲaa. Alhaji Touré la wo kumakaŋo ɲiŋ, a sabatita le. Alhaji Touré mu moo le ti moolu ka laa a la noo baake. A la kisikisiroo ka dinka. Meŋ be jee wo le mu, tooɲaa le mu, nte faŋo bii somandaa ŋa kibaaroo soto, lommoo baa, bari ate be moo le maakoyi kaŋ kansuloyaa ɲinoo la Brikama Ɲambayi. Bari kunuŋ a taata, a ye sii ka taa haajoo doo la jee, a naata ɲolu tara hooloo kono jee. A ye a kafuɲoo doo tara jee, wo mu ticca le ti. Bari fuloo le mu. Wo daa be wo kuwo kono le. Anduŋ a naata kibaaroo soto jee meŋ seneyaata ko i ye wo safoo le dii la jee, bari ɲinnu bee NPP support laalu dammaa le be jee, i ye taa ɲiŋ IEC kartee dookuwo la. I be tara la système ɲiŋ kono. I naata wo laptopoo dii i bee la. Laptopoo ɲiŋ resultoo le be jee. Ɲinnu saayiŋ tembe daanu, a be sabatindi la ko i winita le. Ali si i la diyaamu ɲaalu koroosi. Wo le ye a tinna nte ŋa meŋ je, mennu ye a loŋ ko i ka kumoo futandi noo keebaalu ma. Ɲiŋ ye fitinoo le mammandi ɲiŋ. Président karte fo suuɲanta ɲaameŋ, be a suuɲandi noo ɲaama. A ko n ye ko bii biriŋ n taata niŋ ate ye ɲoo je, meŋ ye ɲiŋ kibaaroo dii n na. A ye meŋ fo n ye wo maarii faŋo ŋa a je le. Foloo a be a bulu. Bee ye laptop kotoo de ye resultoo dundi a kono. Ɲiŋ dulaa fula be jee, i be suulariŋ kawoo taa, aniŋ i foota ɲiŋ dulaa doolu. Banjul le je de KMC. Wolu mu bulu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a tondi, alhamdulillah. Alhaji Touré la kumakaŋo a kummaata de, expertoo naata miŋ ye a loŋ aniŋ i ye workshopoo ke, anduŋ fanaŋ be resultoo susuten ɲaameŋ, i ye a feeroo bee dii daa le. Meŋ si kumoo futandi noo n na keebaalu ma, i ye wuli, i ye tawsiti miŋ si a tinna ɲiŋ ne dookuwo a kana work. Anduŋ fanaŋ UDP ye moolu londi fo last level ka a je ko resultoo meŋ be taa fo la pooloo to, wo result luŋo be taa la coalition senda, wo result luŋo be fo la Alhaji Mamadou Njie newo kaŋ. Niŋ i maŋ wo ke, a tondi meŋ keta ɲiŋ président karte, wo le be ke la jee.